El que diga el sonido del animal gana. ¡Wow, wow! ¿Qué animal es ese? ¡El perro! El perro. El perro no está. Usted. ¿Qué animal es ese? El cerdo. El cerdo sí está. Eso, listo. ¿Usted? ¡Miau, miau, miau! ¿Qué animal es ese? Un gato. Nada, no está. ¿Usted? La vaca. Nada, la vaca no está. ¿Usted? ¿Qué animal es ese? El pavo sí está. El último. Voy. Listo. Usted. El burro. El burro sí está. Ay. Ok, listo. ¿Usted? Serpiente. ¿Cómo hace? Nada, no está. Iguana. El sapo. ¿Qué sonido es ese? El sapo. ¿Pero cómo hace? Iguana. ¿Cómo hace? Iguana. ¿Cómo? Iguana. ¿Así hace un sapo? Sí. Qué extraño, pero sí está. Listo. ¿Usted? Cuac, cuac. ¿Qué animal es ese? El pato. El pato, no está. ¡Yee! ¿Cómo? ¡Yee! ¿Qué animal es El caballo. ese? El caballo, sí está. A ver. Yo sé que sí está. Eso. Ahí está. ¿Usted? Nada, hacia atrás. ¿Usted? ¿Qué animal es ese? La serpiente. Nada, no está. ¿Usted? ¡Cucurú! ¿Cómo? ¡Cucurú! ¿Qué animal es ese? El gallo. El gallo, sí está. ¿Dónde está? Por aquí está. Sí, señor. ¿Usted? Ve. ¿Cómo? Ve. ¿Qué animal es ese? La oveja. Eso, sí está. Ok. Listo. ¿Usted? ¿Cómo? ¿Cómo? ¿Qué animal es ese? ¿Cómo? Mono. ¿Pero cómo hace? Ese mono está como extraño, pero sí está. Sí está. Hágale pues. ¿Usted? ¿Cómo? ¿Qué animal es ese? El gorila. No, el gorila no está. ¿Qué animal? El mosquito. Nada, el mosquito no está. Miau. Nada, no está. ¿Usted? ¿Qué animal es ese? La culebra. Nada, no está. ¿Qué sonido? El gorila. ¿Pero cómo hace? ¿Qué animal es ese? El gorila. ¿Pero cómo hace? ¿Ah? ¿Cómo hace? Tiene que... ¿Cómo? ¿Qué animal es ese? El gorila. ¿Ah? Así. El gorila. ¿Cómo? El gorila, algo así. No está. ¿Usted? ¿Cómo? Ay. Miau. ¿Qué animal es ese? El león. Ah, sí, señor. Sí está, eso. Ay, a la de Dios. A ver, usted. Bú. ¿Cómo? Bú. ¿Qué animal es ese? El búho. El búho, sí está. Ay, qué bendición. Eso. ¿Qué sonido? ¿Cómo? Venga. ¿Pero cómo es que es? ¿Qué sonido es? ¿Qué animal es ese? El elefante. El elefante sí está. Ay, no. En 5K. Ok, usted. La serpiente. ¿Cómo es el sonido? Nada, no está. No, ya se me olvidó. ¿Qué animal es ese? La hormiga. ¿Cómo hace la hormiga? ¿Cómo así que la hormiga? ¿Cómo hace la hormiga? Así. No, sea serio. Nada, no está la hormiga. ¿Usted? ¿Cómo? ¿Qué animal es ese? El león. Nada, ya lo dijeron. Falta uno solo, usted. Piu. ¿Qué animal es ese? El pollito. Nada, no está. ¿Usted? El león. ¿Cómo hace? Ruar. Ya lo dijeron. ¿Usted? El chulo. ¿Cómo hace el chulo? Nada, no está el chulo. ¿Usted? El lobo. Aú. ¿Cómo? El lobo. ¿Y cómo hace el lobo? Aú. Nada, no está el lobo. ¡Pac! ¿Cómo? Las gallinas, y que ¡pac! Nada, no está. ¿Usted? Champapé. ¿Qué es chambapé? ¿Qué es eso?
Nada, no está. El burro. Nada, ya lo dijeron. El pavo. Nada, ya lo dijeron. El sonido. ¿Qué animal es ese? La chicharra. ¿Cómo hace la chicharra?